يا حبيبي يا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu 'amadan 'abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni 'ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahim. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin ya rahman ya rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Wa nahnu ala dhalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah, pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini langgar yang mulia. Mudah-mudahan berkumpul kita berjamaah kita di dalam ini langgar senantiasa dirahmati diridai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa bi asrari bid daraini amin.
Insyaallah malam ini kita sama-sama kembali mengkaji, belajar akan kandungan ajaran ilmu usuluddin, ilmu tauhid. Musannif menyebutkan kata Syekh Muhammad Fajizi dalam Hasyiah Syarah Sanusi, kata Syekh Ibnu Arabi, dan bahwasanya telah lahir dalam tiap-tiap zaman banyak orang nang babal, banyak orang nang kada tahu dengan makna kalimah nang musyarrafah. Dan engkau dapat seorang nang menyatakan ia makna kalimat musyarrafah istimewa orang nang awam, maka terlebih sesat mereka itu sebab berkata ia bahwasanya yang dinafikan daripada kalimah nang musyarrafah itu barang nang disembah oleh orang kafir seperti berhala dan asnam. Maka yang dinafikan dari kalimah nang musyarrafah itu, ujar musannif, adalah kulli wajibil wujud ghairi maulana jalla wa azza. Yang dinafikan itu dari kalimat la ilaha illallah itu adalah tiap-tiap nang wajib adanya kepada lain daripada Allah. Nah, ini dinafikan. Nah, tiap-tiap yang wajib adanya kepada lain daripada Allah Azza wa Jalla. Nah, ini yang dinafikan oleh kalimah nang musyarrafah tadi, la ilaha illallah. Kullu mustahiqul ibadati ghairi maulana jalla wa azza, yakni tiap-tiap nang mempunyai ibadah lain daripada Allah Azza wa Jalla, ini nang dinafikan. Kadada nang diibadahi hanya Allah saja, lain pada Allah kadada nang berhak untuk diibadahi. Ada lagi makna kalimah musyarrafah itu nang dikandungnya adalah kullu mustaghnin an kulli ma siwahu ghaira maulana jalla wa azza, yakni tiap-tiap yang kaya sebenarnya daripada sekalian barang yang lain daripada Allah Ta'ala kepada lain Allah Ta'ala Azza wa Jalla. Jadi kadada nang sebenar-benar kaya, kadada nang sebenar-benar sugih, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala nang sabujur-bujurannya sugih. Nah, lain daripada Allah itu kadada nang sugihnya, Allah aja nang kayanya. Maka ujar Sidin, inilah katanya dengan ikhtisar, dengan ringkas. Wallahu a'lam. Faidah, ini satu faidah. Dan nang wajibul wujud, dan nang wajib wujud, nang wajib ada dan kaya sebenarnya dan diharap sebenarnya itu
ilahun yaitu Tuhan yang bangsa lugat. Nah, dan yang mempunyai ibadah itu ilahun Tuhan nang bangsa akal. Nah, pahamlah. Nang wajibil wujud dan nang kaya sebenarnya, nang wajib ada dan sugih sabujurannya. Nah, dan nang diharap sebenarnya. Jadi nang wajib ada, nah nang wajib ada sebuting, nang kaya sebenarnya, nang sugih sebenarnya, nang diharap sebenarnya. Sekali lagi, nang wajib ada, nang sugih sebenarnya, yang diharap sebenarnya. Tiga nih. Nah, nang wajib ada, nang sugih sebenarnya, nang diharap sebenarnya. Nah, ini adalah itu ilahun Tuhan nang bangsa lugah, bangsa bahasa, dan nang mempunyai ibadah itu ilah jua, Tuhan jua nang bangsa akal. Nah, jadi nang Tuhan sang sebenarnya ada, Tuhan nang sebenar-benarnya sugih, Tuhan nang sebenar-benarnya diharap. Nah, ini bangsa lugah ngarannya, bangsa bahasa. Nah, dalam bangsa, nah nang bangsa bahasa, ilah nang bangsa bahasa. Sedangkan nang mempunyai ibadah itu Tuhan nang bangsa akal. Maka kajian sekali lagi diulang bahwasanya kajian ilmu tauhid itu mencakup 3 hukum. Satu lah hukum apa ini? Hukum akal. Satu adalah wajib, 2 adalah mustahil, 3 adalah jaiz. Kajian ilmu tauhid ini hukum akal. Nah, berarti ini kaitannya dengan ibadah. Nah, nang mempunyai ibadah nih ilah nang bangsa akal nih. Nah, jadi nang diibadahi, makanya tauhid itu ma'asa'akan Allah. Nah, dalam pengabdian, dalam penyembahan. Kada ada nang disembah, hanya Allah aja. Dalam bahasa, Tuhan nang wajib ada, Tuhan nang sebenar-benarnya kaya, Tuhan nang sebenar-benar diharapi. Ini dalam bahasa. Nah, amun inya di dalam nang mempunyai ibadah itu ilah nang bangsa akal. Ilahun Tuhan nang bangsa akal. Inilah kata Syekh Muhammad Hasan Bula. Dan kata Syekh Sanusi di dalam setengah syarahnya, maka nang dikasatkan daripada kalimah nang musyarrafah itu
menafikan tiap-tiap sifat uluhiyah kepada sekalian barang nang maujud nang lain daripada Allah. Jadi nang dikasatkan, nang ditujuakan daripada kalimah nang musyarafah nang la ilaha illallah itu kasatnya nang apa? Menafikan tiap-tiap sifat uluhiyah, tiap-tiap sifat ketuhanan kepada sekalian nang maujud nang dinapiakan nih sabarataan nang maujud ini nang dinapiakan nang lain daripada Allah. Jadi menafikan sifat uluhiyah, menafikan sifat pengibadahan, menafikan sifat diibadahi. Jadi Tuhan nang diibadahi itu kadada, segala nang mananya aja tuh kadada, hanya Allah semata. Nah itu. Inilah katanya dan masyhur kata jumhur ulama ahlul bayan bahwasanya makna syai'un itu dan maujud itu, makna syai' nih, syai'un itu bahasa kita sesuatu, maujud itu nang ada ini barang nang telah wujud dalam kharijiyah, nang di luar, seperti wujud alam ini. Jadi syai'un sesuatu dan maujud. Jadi syai' dan maujud ini jadi sesuatu dan maujud. Itu barang nang telah wujud dalam kharijiyah. Seperti apa? Seperti wujud alam ini. Wujud alam ini nang maujud ngarannya. Mengkai wujud alam nih. Maka hasilnya kata Syekh itu bahwa yang dinafikan dengan kalimah nang musyarafah itu adalah nang apa? Tiap-tiap sifat uluhiyah, tiap-tiap sifat ketuhanan nang diibadahi berdiri kepada barang suatu nang telah maujud daripada alam itu. Dan jangan engkau nafikan dengan kalimat musyarafah itu tiap-tiap wujud yang baharu. Jadi wujud-wujud nang baharu ini jangan dinafikan, jangan ditiadaakan. Kadakawa kita meniadaakan wujud-wujud nang ada ini. Namun wujud-wujud nang ada ini, syai-syai ini itu dinafikan bersifat uluhiyah, disifati uluhiyah, disifati Tuhan nang berhak diibadahi atau Tuhan nang berhak disembah.
Jadi Tuhan yang berhak disembah itu hanya Allah. Nang kita nafikan dari kalimat musyarafah tuh la ilaha illallah. Kadada Tuhan nang diibadahi, kan ilah tadi. Jadi si uluhiyah itu sifat ketuhanan, sesuatu apa aja nang dijadikan sesembahan nang disifati dengan sifat ketuhanan untuk diibadahi, ini nang dinafiakan dalam ucapan la ilaha illallah tuh. Jadi nang diisbatakan nama Allah. Nah, Allah aja nang berhak untuk diibadahi. Allah aja nang disifati uluhiyah. Jadi ngapa aja itu selain daripada Allah itu dinafiakan sifat uluhiyahnya. Nah, sifat ketuhanan untuk disembah. Patung, namunnya untuk disembah kada kau dinafiakan patung itu. Nang kita ucap dari kalimat la ilaha illallah itu bukan menafikan patungnya, paham? Kada menafikan patungnya, kada menafikan berhalanya. Arti menafikan itu meniadakan. Kada kau ditiadakan berhala itu. Kada kau ditiadakan matahari bagi penyembah matahari. Kada kau ditiadakan api bagi penyembah api. Tetapi sifat ketuhanan ini jangan diwujudkan lawan api itu, jangan diwujudkan lawan berhala itu, jangan diwujudkan lawan patung. Nah, jadi sifat ketuhanan yang diibadahi itu hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ketika kita mau ucap la ilaha, kadada Tuhan nang diibadahi, nang disembah dengan sebenar-benarnya illallah. Hanya kita isbatakan Allah aja nang sebenar-benar diibadahi. Lain pada sidin kadada nang bersifat uluhiyah, nang bersifat diibadahi. Nah, ini nang kalimat musyarafah nih. Nah, dan ujar sidin, jangan engkau nafikan dengan kalimah musyarafah itu tiap-tiap wujud nang baharu lagi kharijiyah, seperti wujud berhala dan asnam dan bumi atau langit atau matahari atau bulan dan barang sebagainya. Maka nang demikian itu sesat nang amat besar, karena bahwasanya Allah Azza wa Jalla itu telah menjadikan dia, Tuhan yang menjadikan matahari itu, jadikan bulan Tuhan juga, maka tiada harus engkau nafikan dia, seperti kata Syekh Muhammad Fajizi yang telah tersebut itu. Dan karena kata Syekh Sanusi dan kasat orang yang mengucapkan dengan kalimah musyarafah itu dibahagi atas 4 bahagi. Kasat tujuannya nih, mengkasat manyang hajanya nih, inya mau ucap kalimat musyarafah nih toh. Kalimat la ilaha illallah itu dibahagi atas 4 bahagi. Pertama, ujar sidin, mengkasatkan la ilaha itu menafikan barang nang telah maujud dalam kharijiyah, maka yaitu dusta. Lah bilanya mau ucap tuh la ilaha
kadada nang maujud ja. Dalam kharijiyah itu artinya di luar hati, di luar diri nih. Ada kalau barang sesuatu nih di luar diri kita nih, ada kalau sesuatu banyak. Ada matahari, ada bulan, ada binatang, ada batu, iyalah. Nah, nang sesuatu di luar kita nih, ngapanya aja ada rumah, nah ada binatang, tuh ngarannya sesuatu nang di luar kharijiyah. Nah, orang nang mangkasat, nah la ilaha kadada nang maujud nih kadada nang maujud inya. Nah, inya nih menafikan barang nang telah maujud, artinya meniadakan barang nang telah maujud. Dalam kharijiyah ini ngarannya dusta. Nah, meniadakan barang nang maujud, nang diadakan Tuhan di luar diri kita, di luar hati kita, ini dusta. Urang mamangkasat nang kayak ini nih, nah bermaksud nang kayak ini nih, nah la ilaha ujinya kadada nang maujud. Nah kalda kawaleng ada aja berataan nih congkongan semuaan. Nah berarti nang becongkongan ini kada kawa dinafiakan oleh kalimat la ilaha ini. La ilaha, nah, bila inya bertujuan menghilangakan nang becongkong ini dusta ngarannya. Mau ucap kalimat ini nih la ilaha, udah ada nang bertani kada ada aja. Ini dusta aja sih dia, sebuting lah. Nah, kasat orang yang mengucapkan dengan kalimah musyarafah nih, ini ujar sidin dusta nang amat sesat, seperti inya menafikan wujud berhala dan asnam dan barang sebagainya. Ujarnya kalau ada berhala nih tuh, ada patung nih tuh, kawal lah. Nah, inya sudah ada, dia diwujudkan. Nah, ini jasidin dusta nang amat sesat. Bila nama ucap la ilaha, menapiakan nang ada nih, ini itu dusta nyata dah. Dusta nang sesat aja sini. Nang kedua, kasat orang nang mengucapkan dengan kalimat musyarafah, kalimat musyarafah nih tak, mengkasatkan dengan la ilaha itu menafikan barang nang tiada sah wujudnya dalam kharijiyah, seperti istihqaqul ibadah dan wajibil wujud dan kaya sebenarnya. Maka dinafikan demikian itu berdiri kepada barang suatu nang lain daripada Allah Ta'ala, maka yaitu sah lagi benar. Nah ini nang bujur. Nah di apa? Kita ulang lagi. Orang nang mengucapkan la ilaha illallah, mengkasat di hatinya, di dirinya ini. Nah, dengan la ilaha kadada Tuhan ilah toh. Nah, menapiakan inya napiakan nih nang apa barang nang kada sah wujudnya dalam kharijiyah, kada sah adanya di luar diri kita. Istihqaqul ibadah, nang berhak diibadahi itu nani dan dinapiakan di luar dirinya. Nah kadada, nah inya napikan barang nang kada sah wujudnya dalam kharijiyah
seperti istihqaqul ibadah dan wajibil wujud dan wajib wujud itu dinapiakannya. Kadada ilah nang wajibil wujud nang wajib ada, la ilaha kadada Tuhan nang kaya sebenarnya. Itu pulang ujarnya pulang kadada Tuhan maksud kasatnya nih. Nah, nang inya maksudkan dari mau ucap la ilaha. Nah, ujarnya kadada Tuhan nang berhak diibadahi dalam segala nang maujud. Nah, jadinya kadada Tuhan nang diibadahi hanya Allah. Kadada nang wujud sebenarnya hanya Allah. Nah, kadada nang wajibil wujud nang wajib wujud sebenarnya itu hanya Allah. Pertama tadi jadinya kadada nang berhak diibadahi hanya Allah. Kadada Tuhan nang wajib wujud, kadada nang wajib wujud hanya Allah nang wajib wujud, lain pada Allah kada wajib wujud. Paham? Jadi ketika sidin mau ucap la ilaha kadada Tuhan nang diibadahi hanya Allah, la ilaha kadada Tuhan nang wajib wujud, kan gitu nah. Nang wajib wujud itu hanya Allah, lain pada Allah kada wajib wujud. La ilaha ujar sidin kadada nang wajib wujud, kadada nang wajib ada hanya Allah ya sidin. La ilaha kadada nang sugih sebenarnya hanya Allah. Kalau nangka ini kasatnya mau ucap la ilaha illallah, ini bujur. Bujur benar. Berarti dijaga ini hati, iktikad ini nah, keyakinan ini nah, kasat hati ini nah. Ketika mau ucap kalimat ini jaga hati. La ilaha kadada nang berhak diibadahi illallah hanya Allah. La ilaha kadada nang wajib ada illallah hanya Allah. Itu la ilaha kadada nang sugih sebenarnya illallah. Pahamlah? Ini nang bujur. Nah, ini nang sahih ujar sidin. Nah, nang kayak ini nih nang benar, sah lagi benar. Namun nang pemulaan tadi iya nang dusta lagi amat sesat. Nang mana la ilaha kadada nang maujud ya, padahal nang ada wujud hak mewujudan nana ada muat. Nah, matahari kadada, bulan kadada, maka nyata adanya. Nah, makanya disambatnya dusta orang nang bakasat kayak ini, menapikan nang maujud di luar kharis tadi, di luar diri, di luar dada kita, di luar hati kita. Ini dusta nang amat sasat. Berarti kada boleh kayak ini bakasat tujuan membaca la ilaha illallah nih. Jadi munang ketika kita membaca la ilaha kadada Tuhan nang berhak diibadahi illallah hanya Allah. Allah nang mana?
Allah nang bersifat wujud, kidam, baka, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu ta'ala binafsih, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, samiun, basirun, mutakalimun. Nih nang kusambah. Jadi imbah tersambat nama Allah langsung aja makna Allah tadi sudah tersimpul dalam 20 sifat nang wajib, 20 nang mustahil, 1 nang harus, lawanannya 1. Ini wajib paham nih. Mun hafal memang gak ada wajib, cuma paham wajib. Ini lebih wajib daripada belajar berwudu untuk sembahyang. Kita belajar berwudu untuk sembahyang supaya sah wudu kita dan sah sembahyang kita. Kita wajib belajar membedakan banyu nang suci lagi mensucikan. Nang kawa digunakan untuk beristinja, nang kawa digunakan untuk mensucikan najis, nang kawa digunakan untuk mandi wajib, nang kawa digunakan untuk berwudu. Ini wajib kita belajar dalam kajian ilmu syariat, ilmu fikih. Tapi lebih wajib lagi dalam kita sembahyang itu nang kita sembah Allah. Kalau kita kada paham dengan sifat sidin, nah maka ujar ulama, ini ulama lah di dalam kitab usul tahqiq, maka iman seseorang itu tidak kamil dan tidak sah. Ayo, mun kita dengar nang didahuluakan oleh ulama menyebut tidak sah, napa kabar? Amun dipadahkan oleh ulama kada sah. Kalau kita tuh sembahyang kada sah, apa artinya? Kalau iman tuh dipadahkan kada sah, apa artinya? Nah ini kalau sudah tatanan kajiannya masuk kepada kajian yang sudah ngaji ilmu sifat 20. Jadi kita tuh kada cukup dengan mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah, tapi kada paham makna yang dikandung ini. Memang syarat orang itu untuk menjadi Islam itu la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Inya mau ucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah, Islam inya. Tapi belum tentu lagi kalau inya tetap aja di situ kada mau belajar, kada mau memahami akan sifat nang wajib bagi Allah, sifat nang wajib bagi Rasulnya Allah, sifat nang mustahil bagi Allah, sifat nang mustahil bagi Rasulnya Allah. Kalau mendengar ucapan ulama tadi, apa? Kada sampurna iman dan kada sah. Ini ada di dalam kitab usul tahqiq. Maka sebenarnya kita tuh lebih khawatir, lebih takut kalau iman kita ini kada diterima oleh Allah. Jangan mau aja aku aja nama aku beriman, sidin kada mengakui kita beriman, apa kabar? Maka memahami makna yang dikandung oleh kalimah la ilaha illallah dihalusi lagi ka sifat uluhiyah, halusi lagi ka nama Allah. Berarti harus paham makna yang dikandung oleh nama Allah.
Ini sesuai dengan ucapan orang Arab, man abdal asma dunal makna fahuwa kafir. Siapa menyembah ngaran kada tahu makna nang dikandung oleh ngaran itu masih kufur. Atau bahasanya man abdallah, siapa nang menyembah Allah duna makna, kada tahu maknanya Allah, maka masih disambat orang itu kufur. Islam indan nas, kufur indallah. Ini nang takutan kita. Maka ujar ulama lebih wajib paham akan makna nang dikandung oleh la ilaha illallah ini. Ini lebih wajib karena awaluddin ma'rifatullah. Awal orang beragama itu mengenal makna Allah. Lain mengenal ngaran Allah, kakanakan kan karena ngaran Allah. Orang kafir pun karena ngaran Allah. Takuni orang kafir, siapa nama cipta langit bumi? Dalam Quran Allah berfirman, qalu, mereka berkata Allah. Orang kafir percayanya Allah nama Allah, tapi nya kada menyembah, nya kada mengibadahi Allah. Tahunya Allah, tapi makna yang dikandung oleh Allah inya kada tahu. Apa bedanya? Nah, karena awal beragama itu mengenal Allah, mengenal makna yang dikandung oleh nama kebesaran Tuhan, Ismul A'zam Tuhan, yaitu Allah, ini mesti paham. Karena ini bukan di dunia aja, dikubur sampai harus paham akan makna ini. Di mahsyar kena balaku pulang sampai di titian siratal mustaqim, sampai ke dalam surga. Makanya di surga itu nikmat yang paling besar adalah nazar ila wajhil karim, memandang kepada wujuhnya Allah subhanahu wa ta'ala nang bila kaifin itu dah. Itu tak gantung makrifat inya di dunia lawan Tuhan. Maka ada nang setahun sekali, ada nang seumuran sekali, ada nang sebulan sekali, ada nang seminggu sekali, ada nang hari-hari, ada nang setiap jam, ada nang setiap saat. Nazar ila wajhil karim, itu ukurannya kadar makrifatnya di dunia ini. Kayak apa kadarnya makrifat lawan Allah di dunia ini? Itu pak, bahasa kita tuh kadar pemahaman inya. Memang hafal kada wajib, tapi paham nang wajib. Ini bagi orang nang ba'a, makanya kajiannya hukum akal. Bagi nang ba'akal dituntut untuk paham. Kalau anda mengaku ba'akal, jangan kada paham. Dan kada banyak ini. Hanya kajian dalam orang, kajian tauhid dalam golongan orang ahlu sunnah wal jamaah itu jumlahnya 68 i'tikad. Di la ilaha illallah 50 i'tikad, di Muhammadur Rasulullah jumlahnya 18 i'tikad. Amun kita nih sampai ke mati kada paham nih bahaya teh, habis bahaya. Karena ini i'tikad orang ahlu sunnah wal jamaah, artinya ini minim banget nih, karena ini nang dikandung oleh dua kalimat musyarafah nih ini.
Mbah orang mau ucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nya kadanya ucap sah kada Islamnya? Kada sah kalau Islamnya kada sah, imannya kada sah juga. Ini ma'rifat misalnya tahu paham makna nang dikandung oleh nama Allah, tapi kada paham makna nang dikandung oleh makna Muhammad Rasulullah. Mak ini disuruh supaya jadi darah daging, biar aja ibadah kada banyak, tapi iktikat bujur, iktikat kada salah, paham ngaji iktikat dahulu. Nabi dakwah berapa tahun di Makkah? 12 tahun, masalah iktikat aja. Nih keyakinan di dada nina nang diajarkan Nabi, ma'asakan Allah, mentauhidkan Allah. Di mapah nak mentauhidkan Allah sifatnya kada tahu, lalu bepahaman, beanggapan Tuhan bisa bertampat, Tuhan bertampat. Nah, berarti kada paham dengan sifat kesempurnaan Allah. Penting benar, ini lebih penting daripada sertifikat, lebih penting daripada mobil mewah, lebih penting daripada emas berlian, lebih penting dari pangkat jabatan, lebih penting daripada kekayaan dunia ini. Ini lebih penting ini. Biar sami miliar 2-3 miliar habis duit nih, ini paham. Ini duit ke tapi ada nih, ini belum ada paham ta dua naal. Dua sangsara, di dunia sudah sangsara, di akhirat sangsara pulang. Umay, gunakan waktu kita hidup ini nah untuk belajar supaya paham. Disuruh paham aja, kada disuruh hafal, paham. Tapi biasanya orang hafal itu kada mesti juga pahaminya. Pak, hafal aja. Kamu Yasin hafal aja, paham lah isi Yasin yang kada paham. Cuma nangaran Yasin itu dibaca, paham kada paham tetap berpahala karena itu kalamullah. Coba kan buku-buku nang lain, Pak, baca tapi kada hafal, tapi kada paham, kan ada sing pahalaan. Tapi kalau Quran masih ada pahalanya. Tapi jangan mimpi pulang diberi pahala. Amun kita salah mah anggap Tuhan, anggapan kita lawan Tuhan ini nah salah, kada bakal diupah oleh Tuhan, kada bakal diberi pahala oleh Tuhan. Contoh, si A ini beranggapan Tuhan istiwa di aras lah, si A ini nah inya beranggapan, bahkan inya berkeyakinan Tuhan tuh inya di aras istiwa. Kalau inya berkeyakinan nangka ini berarti inya mendudukkan Tuhan mujassim. Tuhan tuh bajisim, setiap bajisim itu bertampat, maka Tuhan mukhalafatuhu lil hawadis, laisa kamislihi syai'un. Kalau kalian semisal dengan sesuatu apapun, kenapa Anda memisalkan Tuhan seperti makhluk? Ini misal hafal Quran tapi memisalkan Tuhan nangka ini diberi pahala kada oleh Tuhan? Kada bakal, karena inya mensyarikatkan Allah. Orang nih hafal Quran kada, bahkan kada bisa sama sekali mengaji. Nang bisa bismillah Fatihah, bacaan-bacaan sembahyang itu kan hafal mendengar.
membaca kada bisa, tapi iktikadnya bujur, diberi pahala tuh oleh Allah nih. Ini amalnya nang sedikit tuh diberi pahala. Hah? Maka ini lebih penting daripada menghafal Quran, lebih penting daripada menghafal hadis. Ini i'tikad nang 50 di dalam kalimat la ilaha illallah, 18 i'tikadnya di dalam Muhammad Rasulullah. Wajib paham nenek, duit paham aja nih, ini kada paham. Lain akalnya handap, kada dituntutnya, kada ditaklif nang kayak ini. Amun akalnya sempurna aja, sekolah aja, bisa aja membaca, bisa menulis, bisa pandiran orang kawa paham. Unun kada paham ya, ulangi, baulang, diulangi. Kan kayak apa lagi? Guru kada muyak-muyaknya mau ulangi akan. Mudahan guru minta lawan Allah nang belum paham semoga dipahamakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya kada mesti apa paham aja. Karena inya kada paham, maminya memadahkan beranggapan Tuhan tuh di aras. Tuh kada paham ngarannya lawan sifat Tuhan. Biar aja nang wajibnya aja, kewajiban sembahyang nang wajibnya aja, sunnah kada sidin. Mbak Sidin berusaha dulu memahami ini, baru berusaha memahami apa aja sidin makna nang dikandung oleh nama Allah ini. Nah guru rinciakan pulang mulai atas. Allah bersifat kamalat, bersifat kesempurnaan. Ini i'tikad nang ijmal, nang global. Kita wajib berkeyakinan Allah bersifat kesempurnaan nang tiada terhingga, dan maha suci sidin bersifat kekurangan. Ini global ngarannya. Ini orang na akalnya kada sampai, kada kuat ingat global nih sudah. Anda yakin Allah bersifat kesempurnaan, maha suci sidin bersifat kekurangan. Kada tabatas je sidin, kada bahingga, kada berjumlah lagi berapa sifat kesempurnaan Tuhan tuh kada ada hingganya sidin. Ini global ngarannya. Maha suci jasidin Tuhan bersifat kekurangan. Ini global i'tikad nangga ini. Nah tapi karena kita ini diberi akal oleh Allah untuk memahami ini, nah maka hukum akal nang tiga nih, wajib, mustahil, jais. Apa nang wajib lawan Allah secara munfasil, secara terperinci. Nang wajib itu 20 aja kita tahu, nang mustahil 20 aja, nang harus 1 aja. Kenapa ini wajib kita tahu secara tafsil, secara terperinci? Karena dalilnya ada dalam Quran dan dalam hadis. Makanya setiap mukallaf, laki-laki babinian, wajib tahu wajib. Bila kada tahu berdosa. Munnya ada aja guru nang malajari masih. Lain inya orang dusun, orang primitif. Ada aja guru nang malajari. Nah kada mau juga. Nah. Ya TV aja. Hapi aja. Lalu kada mau paham, maka Tuhan mewajibkan karena dalilnya ada dalam Quran. Makanya ujar ulama wajib tahu ini, wajib paham nenek
karena dalilnya ada dalam Quran, ada dalam hadis. Nang 20 nang wajib ini satu, Allah bersifat wajib wujud. Ini wajib bagi Allah. Allah bersifat kidam, wajib bagi Allah. Artinya apa? Kada pemulaan. Wujud ada, asal paham aja. Allah wajib ada, uji sidin. Allah wajib adanya kada pemulaan. Allah wajib adanya kada bakasudahan. Allah wajib adanya menyalahi bagi nang hanyar nang baru. Allah wajib adanya berdiri sendiri, kada tanpa nang lain adanya sidin. Inya ada soranganannya berdiri sendiri sidin, adanya sidin. Dia wajib sidin adanya berdiri sendiri. Wajib lawan sidin kita bakal yakinan Allah Ta'ala itu nang apa? Wahdaniyah. Adanya Allah wahdaniyah. Asa wajib uji sidin Allah bersifat kuasa. Wajib Allah bersifat bakahandak. Berarti lain pada Allah ada wajib berkuasa, lain pada Allah ada wajib bakahandak. Kenapa ikan buat bakahandak juga? Ada wajib juga. Turuti aja, manuti aja apa yang dihendaki oleh Tuhan. Karena sidin aja nang wajib bakahandak. Lain pada sidin kada wajib bakahandak. Wajib Allah berkuasa, wajib Allah berkehendak, wajib Allah Ta'ala tahu, wajib Allah Ta'ala hidup, wajib Allah Ta'ala melihat, wajib Allah Ta'ala mendengar, wajib Allah Ta'ala berkata, berkalam, berfirman, wajib Allah Ta'ala nang berkuasa, wajib Allah Ta'ala nang berkehendak. Han nang berkuasa sidin, nang berkehendak sidin, nang alim sidin jua, nang mengetahui sidin jua, nang maha hidup sidin jua, nang maha melihat sidin jua, nang maha mendengar sidin jua, nang maha berkalam maha berfirman sidin jua. Ini wajib paham. Amun inya mau ucap la ilaha illallah atau nang halus lagi Allah aja sidin ucap Allah, paham nih nang wajib lawan Allah 20 ini. Nang mustahil pulang lalawanannya nang wajib tadi paham pulang, nang harus pulang lawan Tuhan paham pulang. Napa nang harus lawan Tuhan? Ujar bahasa kita aja, amun bahasa Arabnya tuh fi'lu syai'in aw tarko, memperbuat sesuatu, menjadikan sesuatu atau kada menjadikan. Harus saja lawan Allah. Paham sidin ini. Anak sidin jadi akan kah? Anak sidin kada jadi akan kah? Terserah sidinnya. Harus saja lawan sidin. Kada wajib lawan sidin menjadi akan. Kada wajib lawan sidin maulah. Kada wajib menyugihakan lawan orang, lawan makhluk. Harus saja aja sidin. Paham neng ini. Nah, nang menyambat Allah nih paham neng ini nih. Ini salamat nih. Ini sembahyang harat-harat. Ini kada paham. Ngapa? Makanya guru-guru baru itu ini penambahan dulu. Ini penambahan dulu. Kenapa? Karena ini nang diibadahi. Diulang. Ini seulang. Nang 16 pang yang nang 18 pang nang mana? Nah, Muhammadur Rasulullah tuh wajib bersifat bujur. Wajib Muhammad Rasulullah tuh bersifat amanah. Wajib inya bersifat menyampaikan. Wajib inya bersifat cerdas. Tinggal membalik lagi mustahilnya. Lawanan bujur dusta, mustahilnya dusta Muhammad tak. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mustahil dusta. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mustahil khianat. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mustahil menyembunyikan. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam mustahil itu baladah, bodoh.
mustahil. Lalu lah harus lawan Sayyidina Muhammad nang apa? A'radul basyariyah. Wah, lawan Sayyidina Muhammad itu bersifat-sifat kemanusiaan. Kenapa bisa bersifat kemanusiaan? Supaya jangan dianggap malaikat, supaya jangan dianggap lain daripada makhluk manusia, sama pada manusia. Makanya ini disifati dengan sifat kemanusiaan. Tetapi Muhammadun basyarun lakal basar, manusia juga tapi lain kayak manusia biasa lain. Cuma nya mama makan sidin, minum sidin, babini sidin, bisa garing sidin, baanakan sidin. Itu sifat kemanusiaan. Badagang sidin, beternak sidin, bakabun sidin, bangunan sidin. Ini sifat kemanusiaan yang kadang merendahkan martabat kemuliaan sidin sebagai nabi dan rasul. Paham nih di Muhammadur Rasulullah. Amunnya nang 4 wajib, nang mustahil 4, 8 nang harus 1 tadi bersifat-sifat kemanusiaan. Lawanannya mustahil, ini kan bersifat-sifat kemanusiaan. 6 sudah. Tadi ini 4, 8 tambah nang harus bersifat-sifat kemanusiaan. 1 lawanannya mustahil, ini kan bersifat-sifat kemanusiaan. Lalu 10 hai. Mana 4-nya lagi? Muhammad. Di dalam kita percaya Nabi Muhammad itu sudah terkandung iman lawan malaikat. Mustahil kada iman lawan malaikat. 2 iman kepada kitab, mustahil kada beriman lawan kitab. 4 iman kepada rasul, mustahil kada iman lawan rasul. 6 jadinya sudah. Iman kepada yaumil akhir, mustahil kada iman lawan yaumil akhir. 8 lawan 10, 18 di Muhammadur Rasulullah, di la ilaha illallah 50, jumlahnya 68 aqaidul iman. Ini nih nang wajib paham. Ini jalan ahlus sunnah wal jamaah. Mengalihnya aja guru, kadinya ngalih bang, hanya aja mendengar. Kalau ngalih nyerancak mendengar kadang ngalih lagi, paham aja kena. Nah lalu nyaman tuh nang la ilaha illallah, kada danang diibadahi hanya Allah. La ilaha kada danang wajib ada sebenarnya hanya Allah. La ilaha tidak ada nang sugih sebenar-benarnya illallah, hanya Allah. Hanya bujur nih mau ucap kalimat musyarafah nih. Mun mudahnya nih kada apa? Biar tahu artinya nih itu tadi. Mudah nang wajib nih ini kada tahu, nang mustahil nang harus kada tahu, kada kau mandak nih luput toh, karena mudahnya asasnya pondasinya kada ada. Mudah-mudahan sekali lagi jangan bosan-bosan mengaji ilmu tauhid, jangan bosan-bosan mengaji ilmu usuluddin. Nah kenapa? Karena tujuan ilmu usuluddin ini adalah amalannya tiap waktu, kada tiap kayak sembahyang pang. Binya isya hanya sampai kewajibannya, binya maghrib hanya sampai kewajibannya, binya subuh hanya sampai kewajibannya, binya zuhur hanya sampai kewajibannya, mbak asar hanya sampai kewajiban asar. Ada waktu-waktunya. Inna salah kanat alal mu'minina kitabam mauquta, ada waktu nang ditentukan. Tapi mun tauhid lo kada ada waktu, saban waktu, saban saat kita disuruh menjaga iktikad kita ini supaya jangan tagalincir, menjaga hati supaya tetap paham akan makna yang dikandung oleh la ilaha illallah dan Muhammadur Rasulullah. Wallahu alam bisawab. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami ya Allah.
dosa ibu bapa kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami ya Allah, suami kami ya Allah, anak cucu kami ya Allah, sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepadamu, istiqamahkan kami di dalam beristighfar kepadamu, istiqamahkan kami di dalam berzikir kepadamu, istiqamahkan kami di dalam bersalawat kepada nabimu, istiqamahkan kami dalam beramal ibadah kepadamu, istiqamahkan kami di dalam berzikir kepadamu, istiqamahkan kami di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia ini, selamatkan kami di negeri akhirat ya Allah, dan matikan kami ya Allah barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Ya nabda ya Shiratal ladzina minta halal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya